My name is Loli Shali and I'm a public education officer at the Regina Fire and Protective Services. Today we are going to talk about Fire Prevention Week. This year's theme is Learn the Sound of Fire Safety. Have you ever heard one of these sounds before? If your smoke alarm begins to chirp, it's a sign that the batteries are running low and may need to be replaced. To replace your old batteries, simply remove the old one like this and insert the new one like this. If after installing the new batteries, your smoke alarm continues to chirp, it's a sign that you need to replace the entire unit or it has lived for more than 10 years. For more information, visit nfpa.org or regina.ca/fire. Bonjour, je m'appelle Loli Shali et je suis responsable d'éducation communautaire au service d'incendie de Regina. Aujourd'hui, nous allons parler de la semaine de la prévention contre les incendies. Avez-vous entendu ce son avant chez vous? Si votre avertisseur de fumée gazouille, c'est un signe que la pile s'est affaiblie et que par conséquent, il faut la remplacer. Pour la remplacer, il suffit tout simplement de l'enlever comme ça et insérer la nouvelle pile comme ça. Si après avoir inséré la nouvelle pile, votre avertisseur de fumée continue à gazouiller, c'est un signe qu'il faut remplacer l'appareil ou il a duré plus de 10 ans. Pour plus d'informations, visitez notre site regina.ca. Merci beaucoup.